Hello my friends and my students, welcome back my YouTube channel Macrox Engineering. Today I am giving a presentation on tension on belt drive, part 5. Myself Jignesh Rana, I am working as an assistant professor in Mahatma Gandhi Institute of Technology and Research Center, Navsari. Our college is affiliated to Gujarat Technological University, Gandhinagar, Gujarat. Today my presentation outline is the ratio of driving tension for flat belt drive, centrifugal tension in the belt, total tension in the belt, initial tension in the belt and maximum tension in the belt. Now first, ratio of driving tension for flat belt drive. As you shown in figure, there are some forces acting on the pulley. Okay, so consider driven pulley rotating in the clockwise direction as shown in figure. Okay, first of all, T1, the tension in the belt on tight side. See here T1 shown in figure, T1 tension on the tight side, T2 tension on the slack side. Theta, angle of contact in radians, it means angle subtended by the arc AB along which the belt touches pulley at the center. Okay, angle of contact theta, you can see shown in the figure. Okay, now consider a small portion of the belt PQ subtended an angle delta theta at the center of the pulley as shown in figure. You can see here. Okay, so delta theta. Okay, and PQ. Now a tension T in the belt at P. So here P at tension, okay, T, and tension T plus delta T in the belt at Q. You can shown in figure, T plus delta T at Q. Normal reaction Rn and frictional force F, where mu is coefficient of friction between the belt and pulley. Okay, so here Rn normal reaction and F frictional force, coefficient of friction between belt and pulley, frictional force. Okay, now resolving the force is horizontal and equating the same. Now what is the resolution of force? See here one figure. You can see here one figure. Okay, this figure. So one force F is acting at an angle theta with respect to x axis. Okay, ये आपको force दिख रहा है F, वो कौन से एक्सिस पर लग रहा है? x axis पर लग रहा है. ओके, सो वहां से एंगल बना है. सो नाउ रिजोल्यूशन ऑफ फोर्स इज व्हाट? यहाँ पे हम दो कंपोनेंट बनाएंगे. फर्स्ट कंपोनेंट क्या बनेंगे? कॉस कंपोनेंट. ओके, एफ कॉस थीटा, एंड सेकंड कंपोनेंट sin theta. It means horizontal component cos component and vertical component is as known as a sin. Okay, so this is the basic fundamentals. Okay, this is the theory of the engineering mechanics. Okay, so now resolving the forces and equating the same. First of all, horizontal Rn, right side, and left hand side. Okay, right side is equal to left hand side. Forces of on right side is equal to forces on the left side. Okay, so right side is a positive and left side is negative, but both are equal, so all the forces are in equilibrium condition. It means all the forces is equal to 0. Okay, so now first Rn is equal to T plus delta T sin delta theta by 2. Now अब ये कहाँ से आया? T प्लस प्लस, तो आपको ये जो फोर्स दिख रहा है ये उसकी वैल्यू है, T प्लस डेल्टा टी साइन डेल्टा थीटा बाई 2. ओके, देन T प्लस T साइन डेल्टा थीटा बाई 2. तो जो ये आपका दूसरा फोर्स P आप देख रहे हैं ये, तो ये है T साइन डेल्टा थीटा बाई 2. ओके, बट सिंस the angle delta theta is very small, therefore putting sin delta theta by 2 is equal to delta theta by 2 in equation number 1.
तो यहाँ पे हम उसकी वैल्यू डेल्टा थीटा बाई 2 कर देंगे, साइन बहुत छोटा हो जाएगा इसकी वैल्यू। सो आर एन इज इक्वल टू टी प्लस डेल्टा थीटा बाई 2 प्लस टी डेल्टा थीटा बाई 2। नाउ रिसॉल्व द सॉल्यूशन t plus delta theta by 2 plus delta theta by 2 plus t delta theta by 2 is equal to t delta theta. Here we neglect this term delta theta by 2. It's very small, so we neglecting. Okay, so what is the t delta theta by 2 and t delta theta by 2? It means 2 into 2 cancels and t into delta theta. Equation number 2. Now resolving the force vertically. अब यहाँ पे मैं ये सब इरेज करता हूँ. ओके, नाउ रिसॉल्विंग द फोर्स, जो आप देख रहे हैं कि नाउ रिसॉल्विंग द फोर्स वर्टिकली वी हैव, सो अप साइड इज पॉजिटिव एंड डाउन साइड इज नेगेटिव. ओके, सो आप देख सकते हैं यहाँ पे म्यू आर एन, इट मीन्स फोर्स एफ, फ्रिक्शन फोर्स, रिसॉल्विंग द फोर्स एफ इज अपवर्ड डायरेक्शन. ओके, म्यू इंटू आर एन इज इक्वल टू टी प्लस डेल्टा टी कॉस डेल्टा थीटा बाई 2. आपको जो ये नीचे देख रहा है आपको टी प्लस डेल्टा थीटा. ओके, मैं आपको दिखाता हूँ दिस वन. ये फोर्स कौन सा हो, ये हुआ टी प्लस डेल्टा थीटा कॉस थीटा बाई 2 माइनस टी कॉस थीटा डेल्टा थीटा बाई 2. यू कैन सी हियर. ओके, सो ये आपको टी कॉस डेल्टा बाई 2 आपको दिख रहा है. ओके, सो इक्वेशन नंबर 3. अगेन डेल्टा इज वेरी स्मॉल, वी आर पुटिंग कॉस डेल्टा बाई 2 इज इक्वल टू 1. इक्वेशन नंबर 3. So equation becomes mu into Rn plus t plus delta theta minus t. Okay, so t cancel, so delta theta is equal to mu into Rn. So now these terms are modified as a normal reaction. Rn is equal to delta t by mu. Equation number 4. Okay. Now equating this value of Rn from equation number 2 and 4, जो हम आपको दिख रहा है इक्वेशन नंबर 2 एंड 4, दोनों की वैल्यू यहाँ कंपेयर करेंगे. सो t इंटू डेल्टा t अपॉन म्यू. सो दिस इक्वेशन मॉडिफाइज डेल्टा t बाई t इज इक्वल टू म्यू इंटू डेल्टा थीटा. नाउ इंटीग्रेटिंग बोथ साइड बिटवीन द लिमिट्स t2 एंड t1 एंड फ्रॉम 0 टू थीटा रिस्पेक्टिवली. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थीटा T1 एंड T2 दो टेंशन है, टाइट साइड एंड स्लैक साइड, और हमें एंगल कौन सा है चाहिए, थीटा चाहिए. ओके, सो यू कैन सी हियर डेल्टा टी बाई टी इंटीग्रेशन T1 पर T2 और लॉगरिथम T1 अपॉन T2 इज इक्वल टू म्यू इंटू थीटा. इट मीन्स T1 अपॉन T2 इज इक्वल टू ई रेज टू म्यू थीटा. दिस इक्वेशन इज द रेशियो ऑफ ड्राइविंग टेंशन फॉर द फ्लैट बेल्ट ड्राइव. Okay, so this equation expressed in terms of logarithms of base 10, 2.3 log T1 upon T2 is equal to mu into theta. So above expression gives the relation between the tight side and slack side tension in terms of coefficient of friction and angle of contact. Okay, so this is a very simple theory. Okay, so in asking in examination there are 4 marks. There are 4 marks of this theory. Okay, so may be possible asking in examination ratio of driving tension for flat belt drive. Okay, so now let's move on centrifugal tension in the belt. Since the belt continuously runs over the pulleys, therefore some centrifugal force is caused whose effect to increase the tension on both and tight as well as slack side. Okay, centrifugal force यानी केंद्र त्यागी बल. ओके, सेंटर के बीच में लगता है वो केंद्र त्यागी बल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, हुज इफेक्ट इज टू इंक्रीज द टेंशन ऑन बोथ टाइट एंड एज वेल एज स्लैक साइड. तो उसकी इफेक्ट क्या रहेगी कि जो बेल्ट जब रोटेट होता है, ओके, तो उसमें एक दोनों में क्या होगा, टेंशन रहेगा, टाइट साइड और स्लैक साइड में इंक्रीज होगा. तो टेंशन कोज्ड बाय सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज कॉल्ड सेंट्रीफ्यूगल
tension. At lower belt speed less than 10 meter per second, the centrifugal tension is very small, but at higher speed more than 10 per second, the effect is considerable and thus should be taken into account. Okay. Now consider a small portion PQ of the bell subtending an angle delta d theta and the center of the pulley as shown in figure. You can see here d theta subtended angle by the portion of some portion of belt PQ. Let M mass of belt per unit length in kg. Mass of belt per unit length in kg, it means kg per meter. V linear velocity of the belt meter per second. R radius of the pulley over which the belt runs in meter. TC centrifugal tension acting tangentially at P and Q. You can see here TC. So P and Q. Okay. Now we know that the length of the belt PQ. आपको यहाँ पे क्या करना है कि PQ की लेंथ कितनी है, ये लेंथ कितनी है, तो आपको कैसे मालूम है? आपको मालूम है ये सेक्टर, ये थीटा, ये आर, सॉरी, ओके. सो दिस मीन so this is sector, radius and this theta and this arc S. so हमें कैसे मिलेगा? S is equal to R into theta. this is basic equation. okay. so यहाँ पे PQ लेंथ हमें फाइंड करनी है. it means R into d theta, R into d theta, and the mass of the belt is considered multiplied by M, M R into d theta. now centrifugal force on the belt, we know that M R omega square. okay, but omega is equal to what? V square upon R. Omega is equal to, angular velocity is equal to V square upon R. This is a basic equation. Okay, so MR d theta mv square. okay, we know that the equation of centrifugal force Fc is equal to mr omega square. okay, this is a basic fundamental equation. so mr d theta into v square upon r. so r cancel, m d theta into v square. now centrifugal tension Tc acting tangentially at P and Q keeps the belt in equilibrium. okay, now resolving the force, okay, horizontally and equating. so Tc plus sin d theta by 2 plus Tc sin theta by 2 is equal to Fc. simply equation Tc horizontal component, okay, sin d theta by 2 and plus T sin theta by 2 is equal to Fc is equal to m d theta by into v square. now d theta is very small, so putting sin is equal to in the above expression, so d theta by 2. so twice Tc d theta by 2 is equal to mv square into d theta. so 2 cancel and d theta is cancelled. so Tc is equal to mv square. okay, and centrifugal tension is considered the mass of the belt and square of the velocity. okay, so Tc is equal to mv square. now notes 1. So when a centrifugal tension into account, the total tension in tight side Tt1 is equal to T1 plus Tc and total tension in the slack side is equal to T2 plus Tc. now the power transmitted by the Tt1 minus T2 into V. so put the value of Tt1 and Tt2 in this equation. so T1 plus Tc minus T2 plus Tc into V is equal to T1 minus T2 into V. so we saw that centrifugal tension has no effect on the power transmitted. okay, the ratio of driving tension may be also be written as, okay, so 2.3 log Tt1 minus Tc upon Tt2 minus Tc is equal to mu into theta. now next topic, move on, total tension in the belt. so total tension in the belt consists of tension due to belt friction Tf and centrifugal tension Tc. in general, total tension in the belt is equal to Tt is equal to Tf plus Tc, but Tf is equal to what? T1 plus Tc, total tension tight side of the belt, and Tf2 total tension in the slack side of the belts. okay,
Now next, initial tension in the belt. When belt is wound round the two pulleys, driver and follower, it two ends are joined together. जब हम बेल्ट पुली के ऊपर चढ़ाते हैं तो हम उसके ड्राइवर फॉलोवर पे तो उसके दोनों एंड क्या करते हैं, हम ज्वाइन करते हैं, ओके, पिन जॉइंट के से, सो डैट बेल्ट में कंटिन्यूसली मूव ऑफ द पुली. तो क्या होगा, बेल्ट हमारा कंटिन्यूसली पुलिस के ऊपर मूव होगा. सिंस द मोशन ऑफ द बेल्ट फ्रॉम ड्राइवर एंड फॉलोवर इज गवर्न बाय फर्म ग्रिप ड्यू टू फ्रिक्शन बिटवीन बेल्ट एंड पुलिस. तो उससे क्या होगा कि जो पुली और बेल्ट के बीच में जो फ्रिक्शन होगा, फ्रिक्शन के हिसाब से उसमें क्या होगा, ड्राइवर और फॉलोवर की मोशन होगी, ओके, यानी कि बेल्ट रोटेट होगा. सो इन ऑर्डर टू इंक्रीज दिस ग्रिप द बेल्ट इज टाइटन अप. तो क्या होगा कि वो जब ग्रिप बढ़ेगी तो क्या होगा, बेल्ट ज़्यादा टाइट होगा. एट दिस स्टेज when the pulley are stationary the belt is subject to some tension, it called initial tension. यानी कि जब पुली स्टेशनरी स्टेबल कंडीशन में होगी, जब उसके ऊपर हम बेल्ट चढ़ाएंगे तो क्या होगा, ग्रिप ज़्यादा मिलेगी, फ्रिक्शन ग्रिप ज़्यादा मिलेगी. तो वहाँ पर भी क्या होगा, बेल्ट इज सब्जेक्ट टू सम टेंशन, प्री टेंशन, इट इज कॉल्ड इनिशियल टेंशन. नाउ व्हेन ड्राइवर स्टार्ट रोटेटिंग इट पुल्स द बेल्ट फ्रॉम वन साइड, यानी कि इट मीन्स एक साइड पे बेल्ट हम ज़्यादा खींचेंगे, इट मीन्स इंक्रीजिंग टेंशन ऑन द बेल्ट, ओके, एंड डिलीवर टू द अदर साइड डिक्रीजिंग टेंशन इन द बेल्ट ऑन द डेड साइड, ओके. तो एक साइड पे ज़्यादा टेंशन होगा तो दूसरी साइड पे टेंशन कम होगा. द इंक्रीज टेंशन ऑन वन साइड ऑफ द बेल्ट इज कॉल्ड टेंशन इन टाइट साइड, ओके. जिस साइड पे ज़्यादा टेंशन रहेगा उसे हम टाइट साइड करेंगे. एंड द डिक्रीज टेंशन इन अदर साइड ऑफ द बेल्ट इज कॉल्ड टेंशन इन द स्लैक साइड. और दूसरी साइड पे क्या होगा, डिक्रीज टेंशन डिक्रीज होगा तो उसे क्या कहेंगे हम, स्लैक साइड ऑफ द टेंशन. लेट TO initial tension in the belt, T1 tension in tight side of the belt, T2 tension in slack side of the belt. Alpha coefficient of increase of the belt length per unit force. यहाँ पे क्या होगा, इंक्रीज होगा, ओके. सो अल्फा coefficient increase the belt length per unit force. So later consideration also that increase of tension in the tight side, in the tight side पे increase होगा, यानी कि T1 minus TO. An increase in length of the belt on the tight side, okay. So alpha is equal to T1 minus T0. Alpha is not coefficient of increase of the belt length per unit force. Similarly, decrease in tension on the slack side, it means T1 minus T2, and decrease in length of the belt on the slack side, alpha is equal to TO minus T2, okay. Equation number 1 and 2. Assuming the belt मटेरियल इज परफेक्टली इलास्टिक. अब यहाँ पे हम एज्यूम करेंगे बेल्ट का मटेरियल परफेक्टली इलास्टिक है, सच दैट लेंथ ऑफ बेल्ट रिमेन कांस्टेंट. तो हमारा जो बेल्ट लेंथ ऑफ द बेल्ट क्या है, वो कांस्टेंट रहेगा. व्हेन इट रेस्ट इन मोशन therefore increase in length on tight side is equal to decrease in the length on the slack side. जब हम उसको रेस्ट कंडीशन में होंगे या उसको मोशन में होंगे तो दोनों साइड जितनी भी लेंथ इंक्रीज होगी तो दोनों साइड कैसी होगी, इक्वल कर रखेंगे. तो इक्वेटिंग दिस इक्वेशन नंबर 1 and 2, अल्फा इंटू T1 माइनस TO is equal to alpha TO minus T2. So alpha both are cancelled. So T1 minus TO is equal to TO minus T2. Now solving this term, TO is equal to T1 plus T2 by 2. So this is the equation of initial tension of the belt, neglecting the centrifugal tension. But when we consider centrifugal tension, so T1 plus TC and T2 plus TC. So T1 plus T2 is equal to twice TC by 2 when considering the centrifugal tension. Okay. So this is the initial tension in the belt. They are asking approximately 3 marks. Now the maximum tension in the belt. A little consideration will show that a maximum tension in the belt T is equal to the total tension in the tight side of the belt TT1. So let sigma is equal to maximum safe stress in Newton per mm square be width of the belt and T thickness of the belt. Now we know that the maximum tension on the in the belt is equal to T is equal to maximum stress into cross sectional area. Okay, but we know that stress is equal to, हमें मालूम है इसके स्ट्रेस की डेफिनेशन क्या है. स्ट्रेस इज इक्वल टू फोर्स अपॉन क्रॉस सेक्शनल
एरिया, बट यहाँ पे फोर्स की जगह पे क्या है, टेंशन है. सो टेंशन इज नथिंग बट इज अ वन टाइप ऑफ फोर्स. ओके, सो force is equal to stress into area, cross sectional area. Okay, so these are the basic equation. So T is equal to maximum stress into cross sectional area of belt sigma B into T. Now when centrifugal tension is neglected, then T is equal to T1. T is equal to T1, tension tight side of the belt. When centrifugal tension is considered, T is equal to T1 plus Tc. T1 plus Tc. Okay, so I hope you get it very well. Okay, so today we have covered the topic is ratio of driving tension of flat belt drive, centrifugal tension, total tension in the belt, initial tension in the belt, and maximum tension in the belt. Okay, I hope you get it very well. Thank you so much. Please subscribe my channel and share it, like it. Thank you. Stay home and stay safe.